Polícia Trânsito Nacional se halo le lamba carreta rua no motor tolonulu resinen. Motor no carreta hirakne imprende ia tinan rihun rua sanurusin rua to orasne. Polícia Trânsito tawana marca pa motor no carreta hirakne atulilang iha tempo besi. Comandante Polícia Trânsito Nacional, Superintendente João Belo dos Reis Bertetele Hateten, se for oportunidade ba veículo 9, atu foti no wai hira la cumpri, bak se hatama ba patrimônio estado, hodi ilelang. Agora darão documento a meu processo tawana ba Ministério Público. Nilinginha, hamutu carreta rua e motor tolnulur senen. A mi informa ona liusi media hanesan kata fo oportunidade fulang ida ta ba kareta o motor nain atu mai foti se fulang ida laran serlang foti a mi hatama ona ba kofres ba sar patrimonio estado para halolelao. Iha parte selo komandante ne informa yo fulang juil utinang ne acontece acidente tráfico atu sida resin. Usi número ne em na entolu la convida no na indrua nulu resindrua selu kanek todang no kaman. Total accidente neve ma acontece ia fulan julho laran hamutu 122 accidentes total neve causa ema ma kanek kaman hamutu 128 pessoas. É mecânico toda, né? Vem prejudicar tohar permanente e psicologicamente em Yalabele, Mouris, Hanessa Nema Babai, né? 22 pessoas e depois mate tolo. João Belo dos Reis, o seu inang aman, atulabele foi motor no carreta ba uan ho idade ki. Tamba, comandante ne afirma, acidente ne ba acontece, dala barak envolve minoridade. Cândido Alves, Miguel da Costa, RTTL.